Nyob zoo na cov kwv tij, tau peb hnub no mas kuv pum peb cov kwv tij Hmoob mas hais txog peb tug Kws Lis Nuj Nplhaib tus phaj ej no na yom, nrov nrov no mas hais coob tag zog na. Tus hais zoo los muaj, tus hais phem los yeej muaj na na. Tiam sis mas kuv ho hais li no thiab. Ua ntej no kuv yuav thov foom nej niam txiv lossis nej txoj koob txoj hmoov tsuas muaj ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, muaj tag ib txhiab ib txhis thiab kom muaj kawg pom kev ntsis xwb muaj zoo li yav tag los na. Muaj ib txhia kuv pom ib txhia mas hais tias ua cas yus twb yog ib tug phaj ej nrov tag npaum no yom, yus ho ua tsis ua ib tug qauv zoo rau luag kawm lossis luag xyaum no yom, es ho mus muab tej poj niam nrauj ho mus yuav niam yau li ntawd yom. Tiam sis mas kuv mas kuv ho tsis hais li no na, vim rau qhov tias peb ua neej nyob no mas peb tsis pom txoj moo no yom, peb tsis paub hnub no xwb peb tsis paub tag kis na. Ces xyov koj txoj moo puas yuav zoo li cas yom. Ces kuv yuav tsis hais qhov phem na, tiam sis mas peb ua neej nyob no mas nyob ntawm yus txoj moo xwb. Tus uas nws yuav zoo no mas txawm tias nws nyob tom vaj tom tsev nws txom nyem los nws yeej zoo mus kawg pom kawg ntsis na. Ho yog ntawm yus txoj moo no ces txawm tias tus nom tus tswv los qhov sib nrauj sib tso qhov no yeej muaj na. Txawm leej twg los yeej muaj ces qhov no yuav khiav tsis dhau qhov no yom. Ces tej zaum yuav raws li yus txoj moo yuav mus dhau ib tom li ntawd mas thiaj li ua lub neej zoo thiab los qhov ntawd tsis paub, qhov ntawd mas txoj moo xwb mas tsis paub yom. Tiam sis ib li kuv no mas kuv twb tau ntsib txoj kev uas ntsuag txij ntsuag nkawm ntawd mas kuv yeej paub zoo qhov no na. Peb yeej xav zoo li luag tej xwb tiam sis mas peb ho zoo tsis tau yom, ces peb ho ntsib txog txoj kev li ntawd ces peb cia li uv xwb. Kuv kiag na, kuv tus kheej kiag no kuv twb tau ntsib txoj kev uas ntsuag txij ntsuag nkawm na yom, ces peb tsis paub peb lub neej yuav zoo li cas. Txawm tias tam sim peb cov uas tab tom hais li no los peb tsis paub uas kaj ntug tag kis na, tsis paub peb lub neej puas yuav zoo li mus li los xyov uas puas yuav sib nrauj sib tso ntawd peb tseem paub tsis tau na yom. Txoj kev ntawm txoj moo no mas tsis hais peb cov uas hais tias txom nyem thiaj li sib nrauj sib tso na yom. Txawm tias tus nom tus tswv tiam sis mas nyob ntawm txoj moo no ces tej zaum daim ntawv txoj moo zoo li ntawd ces tej yuav nrauj sib tso los yeej muaj li na. Txawm tias peb teb chaws los cov nom cov tswv muaj tej tug ua nom ua tswv, muaj zoo vaj zoo tsev muaj zoo tsheb caij tab sis mas tuaj sib nrauj quj qees thiab na yom, ces tsis txhob hais peb cov uas Hmoob nyob toj siab na yom. Tej no peb uas xav zoo xwb tiam sis mas peb ho tsis tau zoo thiab, ces txoj moo li ntawd ces peb yuav tsum uv xwb. Hais txog ntawm uas tus yog tus poj niam mov ab ntawd mas xyov muaj ib txhia mas xyov tias tau poj niam mov ab mas khib khib lawv thiab los lawv cas mas lawv pheej hais tias tsis tshua zoo li yawg thiab tiam sis mas raws li kuv no mas nyob ntawm koj txoj moo xwb. Koj tau tus nkauj mov ab los kuv nrog zoo siab xwb ne yawg na. Vim rau qhov tias tsis hais cov laus li peb no na yom, ib nrab neeg li peb no na, tsis hais yus cov mov ab no, tej tug laus tshaj peb na tiam sis mas lawv tej poj niam tau ua tag lub neej txoj sia lossis tau ncaim lub ntiaj teb no mus na, lawv twb tseem mus nrhiav quj qees tias yuav yuav ib tug no na yom. Ces peb tseem ib nrab neeg li no xwb ces qhov ntawd txawm tias peb yuav tus nkauj mov ab los qhov ntawd nyob ntawm yus txoj moo ces yus yuav los tsis cav yom. Ces uas peb pom lawv nkawd yuav tau tej tug mov ab los peb tsis txhob khib khib thiab peb tsis txhob muab hais dab hais tuag thiab yom, vim rau qhov peb neej nyob mas peb tsis pom peb txoj moo tias zoo li cas na. Kuv pom tau peb cov uas tub laus muaj 50 60 xyoo na, sib nrauj sib tso los yeej muaj. Tej poj niam tej txiv uas tau sib ncaim ua ntsuag txij ntsuag nkawm los yeej muaj na. Ces lawv twb tseem nrhiav quj qees uas tus txij tus nkawm coj los ua nyob ib xyoo los yog ob xyoo los yog na yom. Peb neeg nyob mas coob coob tus ntshaw ntshaw txoj kev txij nkawm na yom. Yuav twb laus laus tiam sis mas lawv tseem yuav ua txij nkawm tias ib ob xyoo los yog na yom, ces lawv tseem ntshaw ntshaw txoj kev no. Ces peb tsis txiav tias pom yus yuav tau ib tug nkauj mov ab los peb tsis txhob khib khib thiab. Ces peb pab txhawb nqa yus lub zog kom yus lub zog thiaj li muaj siab tib neeg thiab yom. Peb txoj kev uas sib nrauj sib tso no mas tsis yog tias tseem pluag pluag thiaj li txawj sib nrauj xwb na yom, thiab ua quav yeeb quav tshuaj thiaj txawj sib nrauj xwb na yom. Raws ntawm koj txoj moo mas txawm tias koj yuav muaj nyiaj nplua nuj muaj tsheb caij zoo vaj zoo tsev tiam sis mas txoj moo li ntawd mas tej zaum yuav sib nrauj sib tso yeej muaj qees na. Txawm tias leej twg los muaj, peb teb chaws no yeej muaj coob kawg cov li ntawd thiab yom. Tiam sis mas koj txoj moo tej zaum yuav mus ib rug li ntawd mas lub neej thiaj li yuav ua kawg pov kws ntsis thiab na. Ces kuv hais no xwb, peb cov phooj ywg leej twg tau hnov thiab tau pom no peb thiab uas peb tsis txhob muab yuav hais ua dag ua dig thiab na. Tej zaum yawg yeej xav zoo thiab, yawg yeej xav kom yawg lub neej nrov tshaj lawm tiam sis mas txoj moo zoo li ntawd ces yawg tsis pom qab yuav li cas ces tej zaum yawg thiaj li ua tau li ntawd thiab. Ces txawm tias peb pom yawg tau ib tug uas nkauj mos ab los peb tsis txhob khib khib thiab yom. Tau tus nkauj mos ab los yog uas yawg txoj moo thiab yawg daim ntawv xwb ces peb yeej pab yawg zoo siab xwb. Ces na, txhua tus, ces ua ntej no kuv foom rau nkawd ob niam txiv ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, vam meej tawg paj txi txiv li mus lawm yav tom ntej. Ua tsi peb ho sib ntsib dua tsoom phooj ywg.